A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Rabbi syarhi sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Mari kita panjatkan rasa syukur setinggi-tingginya kepada Ilahi kerana memberikan ruang yang terus memberikan kesempatan kepada kita untuk sama-sama berada dalam sembang petang-petang ini, insya-Allah. Mudah-mudahan apa yang kita keluarkan, apa yang kita kongsikan akan menjadi sebahagian daripada sebab untuk kita merasa lebih dekat dengan Allah dari hari ke hari. Maka kita katakan Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Tak ada pujian selain pada Allah. Segala puji itu bagi Allah. Maka sekali lagi mari kita melatih diri. Kita kata Waalaikumsalam Nuriyati. Mari kita melatih diri untuk tidak memburu pujian, memburu sanjungan, memburu perhatian dan sebagainya. Kerana yang layak untuk mendapat perhatian, yang layak untuk mendapat pujian hanyalah Allah. Ini yang kita ungkapkan dalam Al-Fatihah. Sebab itu kita kata kalau kita sudah mengungkapkan tapi kita tidak mengamalkannya, bermakna kita masih lagi mencari pujian, mencari perhatian, mencari kesanjungan. Maka sekali lagi Al-Fatihah saja kita gagal untuk dijadikan sebagai amalan. Mudah-mudahan kita baiki diri kita, mudah-mudahan kita juga diberikan kesempatan oleh Allah untuk dibaiki. Kerana itu kita kata jangan memburukkan orang, supaya kita pertama jangan burukkan orang, kedua jangan orang burukkan kita. Jangan kita buat fitnah ke orang dan jangan kita zalim dengan orang, dan kita juga tidak mahu untuk dizalimi. Ini kekuatan-kekuatan. Jadi sekali lagi wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sebelum itu mari kita ungkapkan dulu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sebagai cinta kasih kita kepada junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sekali lagi waalaikumsalam pada semua yang sempat hadir pada petang ini. Okey, katalah yang dah terlepas tu tak tahu nak bagi mana lagi, pada Nuria dan juga yang lain-lain yang sudah pun, pada Ina Ali yang sudah pun memberikan salamnya terlebih dahulu. Maka Umi mohon mudah-mudahan doa itu, salam itu diangkat Allah sebagai doa untuk mendekatkan kita lagi kepada Allah, insya-Allah. Hari ini kita nak bercakap, kita semalam sudah bercakap pasal kisah-kisah kematian. Kisah-kisah kematian yang ada kaitannya dengan husnul khatimah. Okay, kita sudah membaca kisah Nabi, kisah Nabi, kisah sahabat, kisah orang-orang biasa, kisah ulama dan sebagainya. Maka hari ini sampailah kita kepada, walaupun ada sikit lagi cerita kematian itu, tapi merasa kita kata kita pindah kepada tanda-tanda su'ul khatimah. Tadi kita kata cerita kematian itu nak menunjukkan kepada kita betapa takutnya para nabi, para sahabat, para kita katakan ulama-ulama terdahulu tentang takutnya dengan su'ul khatimah. Mereka terus berhati-hati. Waalaikumsalam Jura Azlin. Okay. Terima kasih Fatimah Jaiz sudi berteman kita pada petang ini. Mudah-mudahan teman ini kekal sampai ke syurga. Maka mari kita melihat, kalau kita kata kita semalam kita juga sudah banyak mendengar kisah-kisah macam mana Nabi mendengar siksaan dari kubur, Nabi mendengar dan juga para sahabat juga mendengar. Dan ada yang nampak dalam kuburnya ada cahaya, ada yang nampak dalam kuburnya ada api dan sebagainya. Malah semalam kita kata seorang syekh atau seorang tuan guru berkongsi bahawa dia kata apa, dia menggalakkan kita untuk membaca surah Al-Mulk, kerana surah Al-Mulk menyelamatkan kita dari api neraka, menyelamatkan kita daripada azab kubur. Maka kebetulan ini kisah yang dia kongsikan pada kita semasa tengok dia punya YouTube itu. Ada orang sedang menggali kubur di sebelah kubur yang sudah lama. Kemudian dia menggali-gali, kebetulan tiba-tiba dia kelihatan dinding kubur yang sebelah yang dia nak gali tu, dia kubur sebelah yang lama tu runtuh. Dinding kubur teruntuh dan orang yang menggali kubur tu terperanjat amat-amat, dan yang lebih maknanya yang di dalam kubur. Ketika itu orang yang dalam kubur sedang baca Al-Mulk. Duduk bersila elok tengah baca Al-Mulk, okey. Dan orang yang menggali kubur paling terkejut.
Okey, paling terkejut mana dikatakan adakah sudah kiamat? Kata orang yang dalam kubur. Belum lagi, kami ni tengah nak menggali kubur sahabat kami yang meninggal. Cepat-cepat tolong dindingkan balik, betul ke balik dinding ni, supaya kamu tak nampak aku lagi. Maknanya kita kata kita boleh nampak ataupun banyak dalam mimpi ke dalam sebenar ke. Maka kita katakan orang yang matinya baik-baik itu pasti akan ada kisah-kisahnya. Okey, minta nak panjang-panjang ceritanya. Sebab itu kata, kalau kita ambil contoh sajalah, Ibnu Qayyim rahimahullah berkata, melihat api dalam kubur seperti melihat malaikat dan jin yang kadang-kadang dialami oleh siapa yang dikehendaki oleh Allah untuk melihatnya. Kadang dia nampak, kadang ada orang kata-kata budak kecil nampak semua-semua. Kadang-kadang orang biasa juga yang diberi kekuasaan atau diberi kesempatan oleh Allah. Kemudian kita katakan ada orang yang dengar bercakap dalam kubur dan sebagainya. Kalau contohnya katakan ada orang yang selepas mengkapan ke atas menguburkan kawannya, dia letak telinga ke atas kubur, dia dengar dia mendengar sahabatnya menjawab, mendengar soalan siapa Tuhanmu, siapa nabimu, apa kitabmu, apa kiblatmu. Maka maknanya kita kata memang ada berlaku perbualan-perbualan di dalam kubur ataupun soal jawab di dalam kubur. Maka maknanya ini kita kata kalau orang-orang yang baik, orang-orang yang matinya husnul khatimah. Okay. Kita kalau boleh nak lari supaya kita tidak juga termasuk dalam orang-orang yang meninggal dalam keadaan buruk atau su'ul khatimah. Okay. Kalau melihat apa yang diterangkan oleh penulis Syekh Al-Misri ini, yang ada kaitan je dengan su'ul khatimah. Okay. Dia kata ada tanda-tanda orang su'ul khatimah tu ada 3. Bukan 3, artinya boleh berlaku dalam 3 keadaan. Okey, pertama dia kata mati, tanda-tanda itu datang muncul nampak sebelum mati. Okey, kemudian kita akan melihatnya tanda-tanda itu sebelum dikubur, ketika dikubur dan sesudah dikubur. Punyalah banyak tanda-tanda ini yang kita nak kena tahu. Walaupun kita sangat takut, tapi kalau tak ada ilmu kita tak tahu nak elak. Jangan tahu takut je tapi tak tahu macam mana nak mengelak daripadanya supaya kita tak kena. Sama juga orang takut dosa tapi tak belajar, macam dia tak belajar tentang dosa itu, maka dia tak tahu macam mana nak lari dari dosa-dosa itu. Sebab itu kita kata takut ke berani ke, kita harus ada ilmu. Sama juga kalau kita takut masuk neraka, kita mesti ada ilmu tentang neraka. Kalau tak ada ilmu tentang neraka, maknanya harapnya suara Umi ni jelas ya, boleh bagi respon tak? Agak-agak suara Umi jelas sebab semalam benda ni meragam sikit. Okey. Jadi siapa-siapa serta Anisah ke tolong respon. Okey, kata jelas tak dengar cara Umi. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Secara rimpo pula. Secara keseluruhannya, okey. Tanda-tanda su'ul khatimah, orangnya macam mana? Pertama kita kata orangnya marah-marah dan mencela-cela qada dan ketentuan Allah. Orang yang suka marah-marah dan mencela-cela ketentuan Allah, mencela-cela qadanya Allah. Orang yang mencela tsunami, orang yang mencela banjir, orang yang mencela COVID, orang yang mencela macam-macam yang kita kata hujan dan sebagainya itu, kita bimbang takut terjebak menjadi orang-orang yang mencela ketentuan Allah. Apa yang Allah bagi, sebab alam ini isi dan langit dan buminya adalah milik Allah. Seluruh isinya di bawah kawalan Allah. Jadi Allah, terima kasih Kalsum. Okey, semalam sebab ada live, ada kata rasa macam tak berapa dengar. Okey, jadi maknanya kata sekali lagi, mari kita ingatkan, kalau kamu suka sangat marah-marah dan mencela ketentuan qada dan ketentuan Allah, apa yang Allah bagi kat kita terima je. Jangan banyak cakap pasal apa aku yang kena, pasal aku yang dapat, pasal aku pula yang dipilih. Ini tak payah lagi dah. Kalau nak hujan bagi hujan, kalau nak kering bagi kering, kalau nak banjir bagi banjir. Sebab ini miliknya Allah. Kita tak ada hak lagi nak campur kata kenapa hujan je, kenapa panas je. Okey. Takut ini termasuk dalam kita kata mencela qadanya Allah. Okey, mencela qadanya Allah. Kerana mencela apa yang ditakdirkan oleh Allah adalah sebagai tanda-tanda orang-orang yang akan mati su'ul khatimah. Kemudian dia merasa terlepas daripada bencana Allah. Dia merasa dia tak kena.
Okey. Katalah ada orang tanah longsor, ada orang tenggelam, ada orang banjir, dia tak kena banjir tu. Dia rasa wah Allah sayang dia. Sebab dia tak kena. Okey, itu juga kita kata orang yang tak merasa, orang yang merasa terlepas dari bencana Allah. Okey. Sebab itu kita kata orang yang kena COVID contohnya, ini bencana yang Allah hantarkan. Yang sudah kena COVID, yang sudah vaksin, belum tentu selamat. Okey, sebab itu kami kata ramai sahabat ni yang dah vaksin 2 kali, tetapi bila nak kena, Allah kata kena, terima saja. Okey, kata dah vaksin tapi mana kena lagi, tak ada. Rawat saja, apa kita kata, kuarantin saja, makan je lah apa-apa. Supaya kita tak termasuk pada mereka yang kita kata merasa terlepas. Oh, tak apa, aku tak kena, aku tak, itu orang lain kena. Jangan terlepas daripada bencana Allah. Okey, itu juga sebab itu kita kata orang yang tak kena banjir jangan sombong. Okey, ini Allah gelekan. Masa dia sekarang masa dia kena banjir, akan datang masa kita. Allah tak pernah lepaskan manusia dari cubaan. Sebab itu Allah kata apa? Aku pilih mereka. Okey, kalau aku sayang mereka, aku nak angkat martabat mereka, maka aku bagi ke mereka ujian. Bila aku bagi mereka ujian dan mereka terima ke tidak ujian itu. Kalau mereka terima, insya-Allah husnul khatimah. Tapi kalau tak terima, makna dia akan melempah su'ul khatimah. Yang kedua, kita kata munafik, bersikap munafik. Bersikap artinya berkelakuan. Bila berkelakuan, belum sampai ke iktikad. Maknanya Islamnya masih pakai, masih boleh, masih terpakai lah. Okay. Tapi kalau sudah sampai kepada munafik iktikad dengan hati dan kepercayaan dengan apa yang dia ada lah. Sebab itu dengan keyakinan. Kalau kita kata ada munafik perbuatan, ada munafik iktikad. Yang tergugur Islamnya itu, yang duduk di bawah kerak api neraka itu adalah orang yang munafik iktikad. Munafik dari segi keyakinan, munafik dari segi kepahaman, munafik dari segi keyakinan. Itu yang kita katakan munafik iktikad. Kemudian kalau yang ini munafik perbuatan. Okey, munafik perbuatan. Yang kata Nabi kata apa, jauh dari munafik kalau bercakap bohong, kalau janji mungkir janji, kalau apa lagi tu, kalau dia bagi amanah dia tak amanah. Ini pun sudah menjadi bunga-bunga untuk meraih dapatnya su'ul khatimah. Okey. Kemudian riak. Ada banyak riak, ada sikit riak, kalau ada cantik sikit riak, ada kaya sikit riak, senang sikit riak. Riak maknanya apa? Menunjuk-nunjuk, merasa dia lebih istimewa daripada yang lain kerana memiliki apa-apa, dapat apa-apa dan sebagainya. Okey. Dan ingin terkenal. Nak orang tahu, ingin terkenal. Kemudian lalai daripada mengingati Allah. Dia tak ingat lagi dah, Allah dekat ke jauh. Dan seterusnya. Ini yang secara ringkasnya dulu. Secara ringkas, secara kata orang kata secara kasar lah kata orang Perak. Okey, saya minta maaf banyak gelisah sikit Umi petang ni. Apa tu kita kata? Maka disebut bahawa namun ada juga tanda-tanda sebelum dikubur, ketika dikubur dan sesudah dikubur. Ini yang kita nak kaji. Tadi yang atas, maknanya kita tanda ada munafik, kita tanda marah pada bencana, kita terima apa yang ada, kita jangan merasa bangga terlepas dari ujian, kemudian tidak riak, tidak maknanya tidak lalai daripada mengingati Allah dan seterusnya. Maknanya semua ciri-ciri orang mukmin itu ada pada kita lah. Ataupun kita kata kita baik hubungan dengan Allah dan baik hubungan dengan manusia. Okey, baik bukan pakai mulut, baik pakai perbuatan. Kita belum dikata baik kalau belum menunjukkan perbuatan yang baik. Belum menunjukkan sikap yang baik. Okey? Sebab itu jangan senang-senang. Jangan senang-senang je kita nak ngaku baik. Okey? Kalau kelakuan kita belum baik, hati kita belum baik, sikap kita belum baik. Okey? Mulut kita belum baik, lidah kita belum baik, mata kita belum baik. Ada banyak sebab orang akan tersangkut. Okey, mari kita tengok tanda-tanda sebelum mati. Okey, maknanya belum masuk dalam kubur lah, sebelum mati, ataupun kita kata belum dikubur. Okey, sebahagian dari orang yang su'ul khatimah, ini mengikut Syekh, okay? Ikut Syekh Al-Misri kata apa?
Sebahagian pada orang-orang yang su'ul khatimah ketika menjelang detik-detik kematiannya, okey. Orang yang su'ul khatimah ini masa nak matinya, okey, apa dia? Dia mengucapkan kalimah-kalimah yang menyalahkan Allah Subhanahu Wa Taala. Dia mengucapkan ayat-ayat, perkataan-perkataan ataupun kita kata ungkapan-ungkapan yang menyalahkan Allah. Okey. Maknanya kata-kata kalau kenapa dia katalah dia sakit misalnya. Sakit tu sebab jatuh. Kenapalah Allah nak bagi aku jatuh kat sini? Contohnya, kenapalah Allah bagi aku sakit kat sini? Okey. Kemudian kita kata dia mengucapkan kalimah-kalimah yang dia tidak redha lah, menyalahkan Allah. Okey, maknanya katalah kalau dia dah sakit, dah berubat, dah pergi kulu kilir berubat tapi tak sembuh juga. Kenapalah Allah tak bagi sembuh ni? Kita nak menidakkan apa yang kita kata Allah bagi menjelang detik-detik kematian. Dia tak dapat mengucap 2 kalimah syahadah. Okey, dia mengucapkan kalimah ayat-ayat yang menyalahkan Allah. Okey, iaitu menentang ketentuan Allah. Menentang ketentuan Allah, dia kalau boleh tak nak mati dulu, dia kalau boleh tak nak sakit dulu. Ini menentang ketentuan Allah ataupun kita kata menentang takdir kematian. Kenapa aku dimatikan macam ini? Kenapa aku mati di umur ini? Kenapa aku dimatikan di sini? Itu semua menentang tu. Okey? Menentang ketentuan Allah ataupun ketentuan takdir kematian. Atau terdapat di kalangan antara dia dan kalimah tauhid sehingga dia tidak boleh mengucapkan. Okey, terdapat halangan antara dia dan kalimah tauhid. Kita ajar dia mengucap la ilaha illallah, dia cakap cerita lain juga. Sama kebanyakannya dia bercakap pasal kerja dia. Dia tak hendak mengucap 2 kalimah syahadah, okey? Kemudian kita kata, maknanya kita kata terhalang antara dia dengan kalimah tauhid sehingga dia tidak boleh mengucapkan ataupun kita kata mengucapkan kalimah kekafiran sebelum mati. Artinya dia tak nak sebut la ilaha illallah, dia tak sebut apakah ucapan-ucapan kita kata yang kita perlu sebut ketika kita sakaratul maut ataupun kita dalam keadaan kita kata husnul khatimah. Maknanya kalimah-kalimahnya kalimah yang menentang Allah, kemudian menolak takdir kematian, dan dia tak boleh mengucapkan la ilaha illallah, okey, ataupun dia mengucapkan kalimah-kalimah kekafiran, artinya kalimah-kalimah yang menentang Allah, okey, sebelum mati, okey. Maka mari kita sama-sama memohon kita berlindung kepada Allah dari ketelantaran ataupun tidak mendapat pertolongan dari Allah. Sebab itu kita kata la ilaha illallah itu harus lekat di bibir, lekat di hati, lekat di minda, lekat di mana pun. Kerana kita tak tahu kita ni matinya di mana. Jadi la ilaha illallah itu sangat penting. Okey. Itu tanda yang pertama. Artinya dia menolak ketentuan, dia tak boleh mengucap 2 kalimah syahadah, kemudian dia menyalahkan macam-macam, menyalahkan Allah atas apa yang takdirkan dan sebagainya. Itu kekuatan pertama. Ataupun kita kata tanda-tanda su'ul khatimah sebelum dikuburkan. Okey. Ini yang paling malang ni. Dah sampai saat akhir tak nak lagi, masih tidak mau mengucap 2 kalimah syahadah. Maka kalau dia menolak untuk mengucap 2 kalimah syahadah sampai akhir hayatnya, maka sudah pastilah ia adalah su'ul khatimah. Kerana kata-kata Al-Hafiz Ibn Rajab Al-Hambali rahimahullah berkata, Abdul Aziz bin Abi Rawat berkata, aku pernah datang kepada seorang yang hendak mati untuk mentalkinkannya dengan kalimah syahadah. Nak ajar dia, talqin tu nak ajar dia la ilaha illallah. Okey. Namun dia mengingkari apa yang dia dengar, dia tak nak ikut. Okey. Apa yang dia dengar tadi kita kata dia tak boleh mengucap, kemudian dia nak mengucapkan ucapan-ucapan kekafiran. Kemudian kalau ikut Ibn Rajab, dia katakan dia pernah jumpa dengan orang yang dia nak meninggal, dia nak ajar la ilaha illallah. Namun dia mengingkari apa yang dia dengar.
Orang yang nak mati su'ul khatimah, dia tak hendak dengar kita la ilaha illallah. Okey, dia mengingkari mengucap kalimah syahadah la ilaha illallah. Namun dia mengingkari apa yang didengar dan dia mati dalam keadaan itu. Keadaan tidak mampu mengucap 2 kalimah syahadah. Setelah itu aku bertanya tentang dia dan orang-orang menceritakan bahawa dia seorang pemancu minuman keras. Abdul Aziz mengatakan takutlah akan dosa-dosa kerana dosa-dosa lah yang menyebabkan dia seperti itu. Maka kenapa? Sebab dia terlibat banyak dengan hal-hal yang dikaitan dengan minuman keras. Jadi kalau hal-hal yang minuman keras yang dilarang Allah dengan dosa besar dan sebagainya itu, maka dia menjadi penghalang dosa-dosa itu. Menjadi penghalang untuk dia, untuk ketika nazaknya tidak mampu mengucapkan 2 kalimah syahadah. Kalau tak mampu mengucapkan 2 kalimah syahadah, bermakna dia terjebak masuk ke dalam matinya su'ul khatimah. Okey? Sebab itu kita kata kenapa kita tak boleh ucap? Sebab kita banyak dosa. Maka apa tindakan yang kita nak buat setelah mendengar berita ini? Sebab dia kata kalau kata Ibn Aziz kata apa? Takutlah akan dosa-dosa, kerana dosalah yang menyebabkan orang itu tidak mampu mengucapkan 2 kalimah syahadah. Maka sebab itu disarankan oleh agama, oleh Rasulullah, setiap hari bertaubat supaya ataupun beristighfarlah banyak-banyak. Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa wal hayyul qayyum la ta'uzuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Itu kalau nak yang panjang. Kalau yang pendeknya apa? Astaghfirullahalazim. Kalau nak yang pendek. Tapi kalau boleh jangan sampai istighfar kering dari lidah. Kerana istighfar itu adalah ruang untuk kita merayu dengan Allah, untuk kita dimohon ampun. Kerana dosa-dosa kita boleh menyebabkan kita sulit untuk mengucapkan 2 kalimah syahadah. Okey. Kemudian cerita lagi. Oleh siapa tadi ni? Maknanya kita kata Al-Hafiz, maknanya Ibn Rajab berkata beberapa tahun yang lalu ada satu kejadian di Qasim. Kabarnya berita itu menyebar ke mana-mana. Maka apa ceritanya? Inti ceritanya bahawa ada seorang pemuda yang intinya bahawa seorang dalam detik kematian menampakkan sikap mencela Tuhannya. Dan nak mati tetap lagi mengatakan Tuhan ni tak adil, Tuhan ni memang kejam, Tuhan ni memang zalim. Okey, mencela Tuhannya. Lalu beberapa sahabat yang biasa solat bersamanya. Orangnya solat ni. Sekejap ya. Jauh pula air ni. Allahu Akbar. Okey. Maka kita kata intinya bahawa seorang dalam detik kematian menampakkan sikap mencela Tuhannya. Tuhan ni tak adil, Tuhan ni berat sebelah. Tak kisahlah apa lagi yang dicelanya. Lalu beberapa sahabat yang biasa solat bersamanya di masjid. Okey. Sebab kita tak di masjid, maka kita kata mereka datang. Okey. Hai hamba Allah. Okay. Bila dia mencela-cela Allah, sahabat datang yang sama-sama solat dengan dia, dia pegang, dia bagi Al-Quran. Okey, mushaf Al-Quran ini Al-Quran yang biasa kamu baca. Maka bertakwalah kepada Allah mengenai dirimu, mengenai dirimu. Mereka mentalkinkan, ataupun bila berkata mentalkin tu artinya mengajar dia mengucap, okay, dengan kalimah tauhid. La ilaha illallah, dah bagi pegang Quran.
Setengah orang ikut pengalaman doktor-doktor di hospital, kebanyakan orang yang nak meninggal biasanya diminta Quran. Dia nak mati dengan peluk Quran walaupun tak pernah baca Quran. Itu yang letih kita debatnya. Okey. Jadi sebelum kita mati, tolonglah jangan untuk dipeluk je, untuk dibaca, dipaham dan dibuat, insya-Allah. Maka nak ditalkinkan mengenai dirinya, mereka mentalkinkan dengan kalimat tauhid. Namun orang itu mengingkari mushaf, tak nak pegang Quran dan mengingkari kalimah la ilaha illallah, okay, dan ditutup ajarnya dalam keadaan tidak mampu mengucap. Tidak mampu mengucap. Itu kita kata ketika sebelum ke dalam kubur. Okey. Kemudian kita kata ada juga seorang yang berada dalam sakratul maut, ketika dikatakan kepadanya la ilaha illallah, dia berkata, apakah dia melihat cinta itu memabukkan? Maknanya dia tak nak ikut la ilaha illallah kita tu. Juga ada yang mengatakan saat kematian, Tuhanku telah berlaku zalim kepadaku. Maknanya dia dah kata Allah memang zalim dengan aku. Orang yang mengkritik, menghina, mencaci Allah ketika sakratul maut itu sah-sah menandakan dia adalah seorang yang akan mati su'ul khatimah. Okey. Cela Allah, lawan Allah, salahkan Allah, tak boleh mengucap. Okey. Jadi tolong masa tengah sihat ni, okey. Okey, minta maaf. Okey, Lati Osman. Okey. Salam cikgu, syukur rehat sihat lagi. Oh cikgu kita. Ini bekas student saya lah ni kot. Allah, lama-lama dah tu. Jadi tahun berapa agaknya? Tahun 70-an gitu. Okey. InsyaAllah cikgu masih sihat. Bolehlah sihat. Sihatnya sihat orang tua lah. Bukanlah sihat macam dulu boleh main bola jaring lagi. Boleh meloncat sana sini. Bolehlah makan. Bolehlah tidur. Bolehlah sembang sikit. Okay. Waalaikumsalam Zarina Adam. Okay. Juga terima kasih pada anak-anak murid cikgu yang sempat bersama pada petang ini. Mudah-mudahan ini kekuatan sebagai seorang guru dan seorang murid. Okay. I love you so much. Okay. Maka kita katakan ada juga seorang yang mengatakan saat kematian Tuhan itu telah berlaku zalim kepadaku. Masih kutuk Allah. Okay. Maka kata-kata Ibn Qayyim rahimahullah mengatakan cerita-cerita yang serupa dalam hal di atas banyak sekali. Ada banyak ceritanya. Siapa yang disibukkan oleh Allah mengingatnya dan mencintainya di waktu hidupnya, maka dia mendapati bahawa hal itu sangat sangat dia perlukan ketika rohnya keluar menghadap Allah. Dan siapa yang disibukkan oleh selainnya ketika masih hidup, maka dia mengalami kesulitan mengingati Allah saat kesakitannya, kematiannya dan tidak mendapat pertolongan. Maka sekali lagi kita nak sibuk dengan siapa? Sibuk asyik dunia ke atau sibuk dengan akhirat? Sekali lagi kesibukan kita terbukti ketika kita berada dalam keadaan sakratul maut. Kalau kamu ingat Allah banyak, sebut nama Allah banyak, maka sakratul maut akan mudah. Sebab itu doa Allah mahwin alaina fi sakratul maut tu jangan tinggal walaupun sehari. Ya Allah, Tuhanku mudahkan perjalanan aku melalui sakratul maut. Ini kekuatan. Sebab kalau kita tak mengingat, terutamanya zikir la ilaha illallah itu, maka itu menandakan kita kemungkinan mati dalam husnul khatimah. Maka dia mengalami kesulitan mengingat Allah. Okay. Saat kematiannya dia tidak mendapat pertolongan dari Tuhannya. Kalau masih hidup, masih sihat, tak ingat Allah, tak taat Allah, lawan Allah, kritik Allah, hina Allah, cabar Allah. Okay. Cikgu 80-81, cikgu ajar kat Star Kelang. Oh syukur Alhamdulillah. Star Kelang tahun 80-an, ini dah 2000 apa ya. Artinya dah tua sangat lah dah Umi ni, cikgu ni. Syukur Alhamdulillah masih sempat jumpa walaupun mukanya tak nampak, dia ingat semua. Datanglah ke rumah insyaAllah Umi di section 19 insyaAllah. Kalau lah dekat, sebab budak-budak Star banyak juga yang datang ke rumah. Okay, Lati Osman. Okay, Lati Osman. Kemudian kita balik kita pada cerita tadi. Kita kata siapa yang hidupnya banyak ingat Allah, banyak sebut nama Allah, taat Allah, bermakna dia akan dimudahkan untuk sakratul maut. Tapi siapa yang tak ingat, tak banyak, okay, makanya dia akan sulit untuk, tidak dibantu untuk menyebut nama Allah. Kerana itu sepantas bagi orang yang berakal untuk mengingat Allah dengan hati,
Kata kalau ingat Allah bukan pakai ingat dalam ingatan, dalam hati, dalam amal, dalam ibadah. Okey. Masa sihat. Jangan kata selain daripada ketika masa sihat, maka dia mengalami kesulitan mengingati Allah saat kematian dan tidak mendapat pertolongan. Ini yang tadi yang tak ingat. Kerana itu bagi kita yang berakal untuk mengingat Allah dengan hati, dengan lisan yang di mana pun kita berada sebagai persiapan menghadapi detik itu. Dan apabila gagal menghadapinya, maka akan sengsara lah selama-lamanya. Bila sakratul mautnya sengsara, dalam kuburnya sengsara, di alam barzahnya sengsara, di masyarnya sengsara. Okey? Maka kita kata sengsara di sepanjang perjalanan, selama-lamanya. Ini di alam barzah ni lama, di alam kubur ni lama, di masyar lama. Okey? Maka kita kata sebagai persiapan apabila gagal menghadapinya, maka akan sengsara. Kemudian kita mohon kepada Allah semoga pertolongan kita, menolong kita untuk mengingat, bersyukur dan membaguskan ibadah. Membaguskan ibadah kita kepada Allah. Setiap saat kita belajar membaguskan solat kita, membaguskan bacaan kita, membaguskan tamak-ninah kita, membaguskan khusyuk kita, membaguskan surah-surah kita, membaguskan cara naik, cara duduknya. Ini kekuatan-kekuatan. Waalaikumsalam Ayati dan juga yang lain-lain. Okey. Jadi kekuatan itu kita kata tanda-tanda sebelum dia dikuburkan. Kita dah nampak tanda orang su'ul khatimah ini ketika dia nak dikuburkan. Artinya dia mencaci Allah, menghina Allah, menyalahkan Allah, kata Allah zalim pada dia, dan yang paling besar ialah dia tidak mampu diajar, tidak mampu ditalkinkan dengan 2 kalimah syahadah, ataupun tidak dia mampu ditalkinkan dengan la ilaha illallah. Dia sama ada akan mengucapkan benda-benda lain, okey, ataupun benda-benda yang kita katakan yang munafik, benda-benda yang kita kata tidak ada kaitannya dengan Allah. Itu dia boleh sebut tapi dia tidak mampu menyebut. Allah tidak bagi dia kemudahan untuk menyebut la ilaha illallah itu walaupun kecil. Walaupun tak payah buka bibir la ilaha illallah, kita pakai lidah je, bibir sama je la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kita tak tahu, sebab itu orang yang nak meninggal kita kena tengok lidahnya. Lidahnya bergerak ke tidak. Okey, kalau lidahnya bergerak, insya-Allah dia sedang berzikir. Tak payah ajak dia bersembang, tidak payah ajak dia berbual. Tak payah tanya apa-apa lagi. Kita sebut je la ilaha illallah. Sebutnya perlahan, sebutnya santun, sebutnya bahagia. Jangan sebutnya takut-takut, jangan sebutnya cepat-cepat, jangan sebutnya nak bagi dia ikut cepat. Tak. La ilaha illallah. La ilaha. Jangan berhenti kalau boleh. Sebab itu ketika sakratul maut, kalau boleh jangan tinggalkan orang yang sakit itu sendirian. Kerana ketika itu juga iblis akan ribut-ribut untuk menyuruh dia bercakap benda yang tak cantik. Okey, kalau berjaga orang sakit, jangan kalau nampak tanda-tanda nazak, okey, tanda-tanda nazak maknanya dia tak boleh nak sembang betul lagi dah. Kalau nampak bergerak-bergerak pun dia tidak bergerak mengikut apa yang kita fikirkan. Kalau dia nampak bercakap tapi kita tak faham apa dia cakap, itu maknanya sudah nak sampai kepada apa kita kata sakratul maut. Ataupun kita kata nazak lah orang sekarang. Doktor akan beritahu, akan panggillah siapa-siapa, bagilah apa dia nak. Okay? Maka lazimkanlah kita mengucapkan la ilaha illallah itu semasa sihat. Jangan tunggu tua, jangan tunggu sakit, jangan tunggu masa tak ada kerja. Buatlah di mana-mana pun supaya kita benar-benar mampu dapat menolong kita mengingat, bersyukur. Pertama mengingat Allah, kemudian bersyukur dengan nikmat yang Allah bagi. Sama ada nikmat itu kita suka atau kita tak suka. Nikmat itu boleh jadi rezeki, nikmat itu boleh jadi sakit, nikmat itu boleh jadi kehilangan, nikmat itu boleh jadi kesakitan, nikmat itu boleh jadi benda-benda yang kita tak suka. Tetapi itulah yang Allah nak bagi kita. Jadi sekali lagi belajar untuk memesrakan lidah kita, untuk meyakini, ya Allah jauhkan aku dari su'ul khatimah, ya Allah jauhkan aku dari su'ul khatimah, ya Allah. Jadikan akhirlah usia aku ini, doa-doa orang mudah-mudahlah, ya Allah Tuhanku, akhirlah umur aku ini dengan husnul khatimah, ya Allah, sebagaimana engkau
engkau lakukan kepada para wali-walimu ya Allah, sebagaimana engkau mematikan wali-walimu. Itu antara doa-doa mudah. Tapi kalau boleh minta dengan Allah, ya Allah, tamatkan hujub aku ni dengan husnul khatimah ya Allah, tamatkan usia aku ni dengan husnul khatimah ya Allah. Jika ini dapat diangkat, maka sekali lagi, okey, terima kasih banyak Siti Anisah. Okey, mudah-mudahan, dan juga yang lain-lain yang sempat bersama Umi. Maka sekali lagi terima kasih pada perhatian. Mohon maaf ada tak kena di mata. Kita baru habis tanda-tanda su'ul khatimah sebelum masuk kubur. Kita akan jumpa dua lagi, semasa dan selepas. Okey, insya-Allah doakan Umi panjang umur, sehat untuk kita sambung. Mudah-mudahan kita tidak kena sambung sendiri. Dan jangan lupa kita ada sembang-sembang petang yang sangat memerlukan bantuan dan sokongan. Dan kita sekali lagi nak meninggalkan ibadah-ibadah yang cantik. Maka kata-kata kalau orang susah maka kita bantu, insya-Allah bila kita susah Allah akan bantu. Maka kekuatannya, belajarlah untuk bermurah hati, berlekang, kata-kata bercerai dengan harta yang sedikit untuk membantu sahabat kita yang menjadikan pahalanya terus-terusan sampai kita meninggal. Walaupun kita sudah dalam kubur, tapi tetap akan dapat mengalir. Inilah hebatnya sedekah. Inilah hebatnya membantu. Okey, sebab itu kekuatan yang nak dibangun, teruslah membantu tabung sembang petang untuk memudahkan kita menjadi hamba Allah yang benar-benar diredai Allah. Yang benar-benar Allah bimbing, yang Allah benar-benar lindung, yang Allah benar-benar beri hidayah. Kadang-kadang orang belajar, susah nak belajar, tapi sebab dia belajar tak ada hidayah. Kalau kita belajar tak ingat Allah, maka nak belajarnya susah. Mudah-mudahan kita dimudahkan Allah dalam semua kerja. Okey, membantu setiap yang susah, walau dengan sekecil apa sekalipun, kerana niat untuk membantu itu sudah termasuk dalam hablum minan nas. Okey, cinta Allah, cinta manusia. Buktikan cinta kita dengan menyokong tabung sembang petang kalau sempat, dan juga di mana-mana tabung-tabung derma banjir yang ada yang anda temui. Jangan sampai lepas saja kesempatan untuk membersih diri daripada kedekut dengan harta sendiri. Sekali lagi terima kasih banyak. Mudah-mudahan doa apa kata-kata Umi menyusun 10 jari. Mohon ampun dan maaf anda kata ada yang tak kena di hati dan di mata. Mudah-mudahan kita dipanjang ke umur, berjumpa lagi. Innalillahi wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jumpa lagi. Bye.